Myanmar's Muslim Rohingya minority numbered around 1 million before September 2017's mass exodus. More than 90% of the country's population is Buddhist. Most Rohingya live in the northwest, many in refugee camps. They're stateless as Myanmar has denied them citizenship since 1982. The Rohingya are rejected as outsiders and widely discriminated against, used as forced labour, with restricted freedom of movement and access to education and public services. They're considered one of the most persecuted minorities in the world. Since 2011 and the end of the junta's military rule, tensions have mounted between the Buddhist and Muslim communities. In 2012, clashes resulted in more than 200 deaths, most of them Muslim. In October 2016, the army launched an operation in Rakhine State following attacks against police posts carried out by the Arakan Rohingya Salvation Army. Declared a terrorist organisation by the government, the militant group says it wants to protect the Rohingya from abuse by security forces and the Buddhist community. Fleeing the ongoing violence, many thousands of Rohingya have sought refuge in Malaysia, Indonesia and Bangladesh. So this is Myanmar. Yes, this part of Bangladesh is bordering with Myanmar, and Yes. that's where most of the refugees crossed over from, through rivers, through ponds, lakes, whatever, and even by land. Takes days, huh? Some of them, we've seen people that took them 20 days of walking with no food or water, and it was very difficult for them, drinking rainwater on the way, eating leaves of trees. And it's considered a very, very difficult journey. Here is the world's biggest refugee camp. Yes, it is. Kutupalong is considered the world's largest refugee camp with over 620,000 refugees living on site. But the latest numbers is almost 800. This is all the refugees that came since the crisis started in August 2017. Yes, there's over 880,000. What is the biggest challenge for UNSCR? I would say sustaining the services and the funding, because it's the fastest growing refugee crisis, and what we need to do is to maintain the funding so that we can always provide the services until they can go back home. Yes. When? We hope it can be sooner than later, and this of course needs a lot of work, and they have to return with dignity and safety and on a voluntary basis. We always stress that. Very important. Wow, Kutpu, what we have seen today is quite striking, right? They, at least from my viewpoint, they are still hopeful. I can see in their eyes that they have hope that things will get better. Hope should never go away, and we always stress on those things because it's not just us that help them survive, it's their resilience. Their resilience helps them always survive and go forward and look for the next step. And hopefully it'll be soon. What are the basic facilities here now for them? Well, UNHCR in all of its areas of responsibility in these camps provides shelter, fresh water. Every day we need almost 10 million liters of fresh water. And that's a challenge by itself. It goes back down into the reservoirs, and for tube wells, in order to get fresh water, you need to go down as deep as 800 meters to get fresh water. Otherwise it may be polluted. On the other hand, we try to provide all the services that they need. Shelter, water, WFP, other UN partners that provide food, and we try to, informal education is provided. We provide them with water, health clinics, sanitation, hygiene, awareness raising, and we also use a lot of the refugees themselves as volunteers for mental health, for health, for community outreach. We use them because they're here. They're also first responders. In case of fires, they're trained very well, and they can respond to emergencies. Please ask her, how did she escape from Myanmar? I was doing Burma to Kangaroo shop. Burma to Kangaroo shop.
Yeah, during the crackdown in Myanmar, they left Myanmar. They ran away from there. Did she get any threat? Mar hono tara hono pare humki diye na Burmat maze atan shoyna gari ID gode maramari so jogoro na gari ID gode. They could not tolerate anymore the torture. That's why they left here. Torture? You want to ask about torture? What, in terms of violence, what happened to her and her family personally that she felt her safety was threatened? Mara to Burmat maze ashila na Burmat to era ID gode. ทั้งลุงทั้งพี่ทั้งน้อง3 คนเนี่ยพี่และน้อง3 คนอยู่ในคุกนะที่เมียนมา and she herself was she threatened Mara re hono hoti ko jene আর ভাই নি নতি হয়ে দিয়া তোমার ভাই মারা রে তোমার পরিবারের দেখুন একটা জেনে আইতা পরিবারের সাজন হনারে The 4 people from her family are in Myanmar. The rest they could escape. So how many of them escaped to Bangladesh? একবার হজন আসরে এটা আর আসিতে 10 জন 10 people of her family could come. oh together 10 people. in the same trip on the same trip একটু পথে আইতে কি 5 জনে তারা 10 জন May I ask how her journey was over to Bangladesh? How was her Mara, journey? I got Mara to Ibashot. এই বর্মা তো Ibashot আরে ট্যাঙ্গরে এসে Mara. আরা আসিতে ফেরা মাঝে থাকি এগুলো উঠনাদার It took them 7 days to come, but they were also not allowed to enter Bangladesh, so they had to stay on the mangrove forest. oh Oh wow, hide. Yeah, Hiding? Hide For because they were pushed back again. For how long did she hide এটা for? সদিন পড়া ফেরা মাঝে লুকাইছিলা এটা সদিন আসছিলাম সদিন সরাত আসছিলাম 7 দিনে কুলা আগে 7 days 6 nights On top of the traveling time? yes Oh. 7 like it took them 7 days to travel over 7 days 6 nights they had to stay in that jungle and then on the Hiding. 7th night they could enter Bangladesh so they crossed by on foot so they were staying near the jungle where they were like big it's like a path not like a path but people make a path for Yeah. farming yeah Yes. so they were there staying for 7 days. Yeah, they didn't eat. They were starving. Once they were here, people gave them food. May I ask how life for her and her family is in the camp? Alhamdulillah, तुम्हारा ऐड तो आसी है. तुम्हारा क्या लगे ऐड की तुम्हारा पंद्रह तो क्या? ऐड आरा तो बाला लगे. आरा बर्मा ना दायम. आरा मारी वाला ले ऐड मर जाइम. बड़े आरा बर्देशन ना दायम. She said that she feels good here right now, but she doesn't want to go back to Myanmar, even though if they are here tortured. Oh, so the situation home was extreme to the point that even on return now it would be too hard. They will not go. They would rather die here than go back. She said that they don't feel safe there because with too many, they had to endure a lot of torture and inhuman behavior and people being tortured. That's why they don't want to go back and they want to stay here. This is a Muslim country, therefore they like to stay in this. We are there understand. still relatives back in Myanmar মাত্র বর্মা মাঝে আইজো আত্মীয় স্বজন আছে না রে এন্ড জিওলত আছে দে ভাই এন্ড মোয়ানি জিওল হাড় দুন আছে দে আর কি নাই only her brothers Who are in and her prison. uncle Oh, in dear jail. God, I in see. Myanmar, they're sick. The rest they could come. Oh. her friends do they get any news from home now from friends from relatives ধরো এটা হলো মানুষের তোমার আইজো খবর ফোনে এটা কেন আছে খবর না ভাই they don't get any news from them. so what does she hope to have for her children now She hopes to live here happily in peace. We hope that for her too, to live with her family in safety. yeah আরও আশা করি আপু আশা আমরা যদি তোমরা যাতে এটা হেফাজতে থাকিতে পারো কারণ তোর ফ্রেন্ডর লয়ে নে সুন্দর করে থাকিতে পারো কারণ নিরাপদে থাকিতে পারো কারণ তোমার এটা দেখাইবা তুই
জায়গাটা এরিমা শিলাম behind the bind with to add nation এরিমা একে দেখা পারিবেন ইয়া Okay. That, লাইন নে তোরা ডাইরেক্ট লাইন To wait for her. Yeah, ask her to wait for us. you can see her house If you can see, so how many basement. people in this house? এটা হজন থাকে এড়ে খাজন here 5 people are living in this house Oh wow. Why did she move here? তোমারা এটা কেলা নিয়ে এসে দে এড়ে আরা শিলাম আয়রে এড়ে গরবানি তাই কিরা হাইন্দা হইছে গরব হাইন্দা হইছে রান এড়ে হাইন্দা দাঁড়া where she was staying in another camp there was much landslide happened when it happened they took the family relocated in this camp นี่คือบ้านใหม่นะครับ เพราะว่าบ้านเดิมที่อยู่เนี่ยเลยไปหน่อยอยู่บนเนินเขาพอเกิดฝนตกดินถล่มน้ำท่วมอยู่ลำบากครับ ดังนั้นทาง UNHCR ก็เลยมีแผนที่เรียกว่า relocation คือย้ายมาบริเวณนี้ก็เลยตีให้มันราบ แถวนี้มีประมาณ 1,400 ครอบครัวที่อพยพย้ายมาฉะนั้นบ้านนี้จะดูค่อนข้างจะถาวรกว่าบ้านอื่นๆที่เราเห็นนะครับ นี่เรียกว่าดีแล้วนะครับ ดีแล้วแต่อย่างที่เห็นโล่งและนอกเหนือจากเต็นท์ UNHCR กับไม้ไผ่ก็ไม่มีอะไรเลย very basic equipment ใช่จะเห็นนะครับว่าเนี่ยต้องนอนบนพื้นอย่างนี้ค่ะเดียวกันนี่ก็คือครัว ครอบครัว 5 คนอยู่ด้วยกัน อยู่ในนี้ครับฝนตกหนักๆนี่when there's heavy rain can this roof cope with it বেশি ঝড় দিলে এটা পানি ঢুকে নাকি ইয়া করতে পারে পানি বেশি চাওয়া যা দিয়া okay water doesn't come inside but they have some slightly their water is coming inside from wind and From the storm wind. yes rain yes like when there is a breeze yes is this much better than the old shelter তোমার আগে যেটা ছিল ইয়ান বালা নে কম লাগে না ইয়ান নিলা much better this is more safe okay and no light no power at night right electric no power light. there's a solar energy এটা তো আইজো তোরা না পায় এই সোলার ল্যাম্প ইগিন ইউজ করে না yeah look here ইলা from so solar yeah this is with solar butพอไปเยี่ยมมา ปู หลา ไป ย เจอมาเยอะเป็นยังไงหลังนี้ ปูไปมาค่อนข้างหลายค่ายใน 4 ปี ปูยอมรับว่าสภาพความเป็นอยู่ค่ายนี้ต้องการความช่วยเหลืออย่างมากและอย่างเร่งด่วนจริงๆ เพราะ ครับ บางค่ายยังมีไฟฟ้าที่นี่ไม่มี she said that when we come here like this they feel scared because they think that we are here to list them or to take them to Myanmar Oh no we are friends we we're come friends as no you're very safe I even want to save your electricity for tonight I don't even know how to turn it off ครับ okay แต่ turn ว่า off ที่คุณปูไปเจอมาเนี่ย นะตัวมันในแต่ได้ชื่อ Yeah ค่ายอพยพ Never อื่นๆนี่ Yes ค่ายลี้ภัยอื่นๆนี่แย่กว่านี้เยอะใช่ไหมครับ ไม่ ดีกว่านี้เยอะ ดี ใช่ไหม กว่านี้เยอะคือปูขอพูดจริงเลยว่า ปูพยายามแบบปูไม่ชอบแสดงความรู้สึกเพราะปูมาหน้าที่ว่าปูต้องมาช่วยเหลือเขาแต่ปูยอมรับว่าภาพที่เห็นคือมันน่าสะเทือนใจมาก ปกติค่ายผู้ลี้ภัยที่ปูได้ไปมีอย่างต่ำคือมีไฟฟ้า ใช่ ซึ่งเป็นเบสิกนี้สำหรับมนุษย์ หรือมี sanitation ที่ดีกว่านี้ อย่างที่เห็นที่นี่ฝนตกหนักโคลน การดูแลความสะอาด แล้วก็สุขภาพของผู้ลี้ภัยค่อนข้างยาก ครับ แล้วก็เป็นชุมชนแออัดมาก มีหลายครอบครัวอยู่ในภายใต้หลังคาเดียวและในบ้านไม่มีอะไรเลย แบบเวลาปูไปจอร์แดนยังพอมีอุปกรณ์เพราะมันค่อนข้างเซตโทษที่นี่เขาไม่มีอะไรเลย บ้านหลังนี้ถือว่าดีกว่าเดิมแล้วนะ ดีกว่าเดิม นี่ขนาถือว่า แล้ว ดีกว่าเดิม ใช่ค่ะ นะครับก็ยังเรียกว่ายังมีความแรงแค้นอยู่พอสมควรทีเดียวครับ ค่ะ Please tell her that we come here as friends আনারে তোমার Yes. আলা তোমার বন্ধুর মতো আরে হ্যাঁ কোনো ডরে বেড়ে Yes. আসে UNHCR and us promise you are very, very safe here. Very safe. হেফাজত থাকা Yeah, it's our responsibility to keep her safe. I'm sure sometimes she still have nightmares about what happened to her in Myanmar. Ask her whether she had bad dreams. তুই মানে তোর তো মনে পড়ে না এটা ক্যান ওয়েল ইন দ্য হনে স্বপ্ন স্বপ্নত দেখি yeah she have bad dreams sometimes I'm sure, but it takes time to heal.
इन देखिए तो होते हैं अनार ना जाइए मैं मारे खला लेड़ मर जाइए That's why she said we will not go there. Even we rather die here than go back. Go back. But I would like to say on behalf of the Thai community and UNHCR that we admire the resilience of Rohingyan refugees very much and the kindness they have offered during our visit this trip, and especially allowing us into your home and talking to us about her personal experiences, which I'm sure are very traumatic for her. We'd like to thank her very much for this opportunity. अनार ये शुक्रिया तो इन बात She also says thank you very much. อาราฟุจิหาริอะไรยี่ ที่หนีมาจาก พม่าเนี่ยเพราะว่าบ้านถูกเผาลูกถูกฆ่าคนหนึ่งและมีการข่มขืนมีการทรมานเขาเห็นเด็กเนี่ยคนหนึ่งถูกพาตรงกลางเลย How old was the young boy? এবারে কিন্তু বুকুতু সিজ্জহর এবার বয়স 87 old. โอ้เด็กอายุปีครึ่งเท่านั้นเองครับที่เขาเห็นเนี่ยว่าถูกผ่าท้องฆ่าต่อหน้าต่อตาเลย Who did it? In Haneguje, มิลิเตอร์ก็จะได้บาร์มาร์อาร์มี Burmese military. ทหารของพม่าที่เป็นคนทำ Why did they do it? อีทาราดัสมอรุตัวนี้มาอย่างไรฟารุกกอรีเอเจฟารุกกอรี Put fire in their village. The people were running away, and some people were shot when they were running away to save themselves. And all we could come here and stay and live here. เป็นเรื่องราวที่น่าสลดมากครับคือมีการทรมานจับไปข่มขืนมีการเผาบ้านเผาช่องโดยเฉพาะผู้หญิงที่เล่าก็คือว่ามีกรณีหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยมีเด็กผู้หญิงหลายร้อยคนเนี่ยที่ถูกจับไปแล้วก็ถูกข่มขืนด้วยมีอีกกรณีหนึ่งหมู่บ้านใกล้ๆกับค่ายทหารเนี่ยบอกว่า ชาวบ้านไม่ต้องตกใจกลับไปอยู่ที่บ้านตัวเองแล้วก็ล็อกประตูไว้ไม่กี่นาทีต่อมาทหารเหล่านี้ก็บุกเข้าไปแล้วก็ไปจัดการสังหารชาวบ้านชาวโรฮิงญาทั้งหมดเลยครับนี่แล้วบอกว่าเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นสายเลือดให้เห็นถ้าหากรัฐบาล บางประเทศไม่เปิดโอกาสให้มาอยู่ที่นี่เนี่ยสงสัยตายกันเป็นเบื่อตายกันมากกว่านี้อีกครับ So how did you get here by boat walking? তোমার একটা ক্যাঙ্গুরি শো. อาราสิทธิบาทเบสฮอสต์เวรสิมูรา They มูรา suffered a lot to come here. มูราอาสิทธิอาราโตบาร์มาโตอาราเรจักรตาสิทธิอาราโตบาราบาร์ฟอนนาร์ดินลักกี้ It took them 15 days to come here through the hills, through the jungles. 15 วันเดินข้ามเขามาครับ Alone? তোমার হালিগা শো. นาฮัลิกานะเบสิมานุษย์อาราฮอตเอสิ There were a lot of people. হজনইব. อินเอเดฮอซอนเบเดฮอซันมาซีมาไน Who doesn't know how many people? เอกซ์มานิจวัตเคิดนี่ Too many people. Were only people and มากันเยอะบอกมาแล้วมาเล่ามากันเป็นสายเลยครับเดินข้ามเขามา15 วัน so 15 days what 15 দিন লাগিয়ে না. what did they eat how did they survive Found some villages. They got some food, but other 6 days he said we just starved. 6 วันนี้ไม่มีอาหารการกินเลยนะครับแต่ว่าอีก 7-8 วันนั่นก็พอมีบ้างแต่ว่าต้องเรียกว่าเป็นการเสี่ยงที่อาจจะชีวิตไม่รอดมาเลยก็ได้ทุกคนเลยครับสำหรับที่ต้องหนีตายมาจากฝั่งเมียนมามาถึง